Já, Kári, flottur þriggjamarka sigur hérna í kvöld. Þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Já, bara við vorum samfarandi eiginlega á flestu öllum sviðum. Höldum svona skipulaginu eiginlega allan leikinn og það var svona mikilvægasta. Svona heldur óþægilegt að klára það ekki meiri mun. Mjög fastur við vera með þetta í hendi okkar allan tíma. Þið náum bara þriggjamarka forystu strax í upphafi leiks og haldið henni allan leikinn. Þannig að þið voru hreinlega bara ekkert, já ég sé þeir eru neituð bara að hleypa þeim nær ykkur. Já, það var bara nokkurn veginn planið að hérna ná að standa góða vörn og Steffen var góður fyrir aftan. Og við höldum í 25, ég hefði viljað halda þeim í svona 22. En heilt yfir getum við bara verið sáttir, það var aldrei, held ég, eitthvað tvísýnt. Var eitthvað að leika FH sem kom þér óvart? Nei, ekki getið sagt það. Ég, hérna, ekkert svona sem við vorum að spá í, við fórum bara heldur nokkuð vel yfir þetta og treystum alltaf svolítið á vörnina og markmann okkar. Það gekk bara. Það gerði það ekki með þetta og gangi ykkur vel. Bitsjön!